Siapa ya? Sanggar Geber Kobam. Ada nggak orangnya? Manis sayang putus cinta kemana cari? Ada ya? Ada. Iya, habis ini ya. Tungguin. Pisang goreng Ala ala kue bugis pakai umpi. Kue mangkok, kue mangkok merahnya dagu. Baline nasi mangga udang lah sayang nona. Nona tinggi jabang jarang. Ini bapak sama anak ini berbuat apa kali? Ah, bapak sama anaknya ini nggak dikasih duit jajan kayaknya anaknya nih. Pergi kemana tidak terlarang. Ada kue mangkok, ada pisang goreng. Sayang nih sayang, kue mangkok ini lagunya. Sana gunung ke sini gunung sayang. Semangat tolak kembang melati. Sana bingung ke sini bingung gimana. Mikirin ada si jantung hati. Ala ala kue pisang, Pisang goreng ala ala kue bugis. pakai unti. Kue mangkok, kue mangkok penghabisannya. Jakarta mengalami perubahan. Daripada subur di ladang. Ini zaman jauh berlainan. Giliran saya menumpang lagi. Jakarta mengalami perubahan. Lama ada subur di ladang. Ini zaman Iya, jauh apa gua kata? Ya, Giliran saya.